Эстрада жұлдызы Қайрат Нұртас отбасы мүшелерімен бірге керемет концерт берді. Көрерменді хит әндермен қуандым тамаша әсер сыйлаған концертте әншінің ұзақ жыл жасырып келген жары да, бала шағасы да, ата-анасы да бірге өнер көрсеткен. Қайрат Нұртастың отбасылық концертте бір қызы мұң бұралып би билейді. Бір қызы тамылжыта күй сандықта ойнайды. Ал әншінің өзі жары жұлдызбен де, ұлымен де, бауырымен де дуэт болып ән айтқан. Тіпті сахнада өнер көрсетуге Қайраттың ата-анасы да шықты. Осы уақытқа дейінгі құпия сырларымен бөліскен әншінің концертін толықтай 31 наурызда сағат 22:00-де 31 арна эфирінен тамашалай аласыздар.